Okay, on film music tagline. Man bondo la Northern Conquer. Teacher. Okay, competition album launch. Yeah. Nito Meza Ndabiala. Competition album launch. And tinye massive performance with energy sharing based stage. What is the secret and who an summarize it? An be show ngomane. Well, mami fans gara ni be shɛm maa like ti mami ka zuŋɔ ka o niŋdili a baa wo so di ti niŋ ka o laɣim ŋɔ maa sokam kam na ni kama like Dagbaŋ zaŋ laɣim maa ni ti laɣim wuhi o yurilim shɛli ni ti kama like ka o ni bi chɔɣisi so tin ku tu maa ti niŋla fans maa di bɔri binshaɣu tiba ka niŋ chɛ ka shɛli maa di ku ka di secret maa ku nyɛmi like ti suhu n ku piɛla ka ti niŋ ti paagi fans maa ni bi gba zaa wum nyaɣisim. Okay, di ŋmanila ti yɛn yɛli ya maa, di ŋmanila ana voola ti fans maa, ana vote la half crotch. Di ŋmanila ana ana fɔhi ti mi biɛla ŋɔ. Wula ti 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 expect kama yi ti bo saa maa. Mami ni ba na bala di one month na ba maa ni ba la yila maa so like album kanna, album maa nyɛ next. Din ku album kanna, God's Plan album, Naawuni yiko album la ka ti ku boli. Okay, ti yɛn niŋla stadium bee ya ti Ni kpaŋ maa di ŋmali ti niŋli O2 Arena. Okay, the Northern Conquer, Emmanuel Bondo Shama, we are very grateful to have you on our show. Thank you very much. We are grateful.